Masu ama llulla maqilla amata llaqtanchikpa uqan ukichkan wawqillaykuna pachaykuna kaynata chaykamuchkanchik riki. Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 21 julio killa, 21 julio killa horanchikpas 8:06 de la mañana de la noche, mamallay mama. Lluqsikamuchkanchik riki a través de redes sociales, plataforma digital, chaynata riki cualquier momento, frecuencia 100.5 FM de Radio Agricultura Sacrelambras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Bien, wawqillaykuna pachaykuna, seguramente en cualquier momento enlace kaykullanqa. Mientras tanto, riki, llapallaykichikta rimakuykullaykichik kay qallaykuchkanchik musuq semanata riki, kunan hinataqa 28 ña kachkanqa riki. Fiestas patrias, kunan hinaqa rabiachkasunchik kay horataqa mama Boluarte yanqakunata rimakachaptin. Bien, wawqillaykuna pachaykuna, mejor willakuykunamanña, apurawllaman mejor willakuykunamanña. Kay aeropuerto de Ayacucho, wawqillaykuna pachaykuna. Kay aeropuerto Ayacuchota mana munankuchu vecinokuna, chayta riki alcaldemanta qallaykuspa riki, pero ñataq riki Corpac nisqanñataq, Corpacman pertenecen kay aeropuerto. Paykunañataq riki mirachiyta munachkanku, masta funcionachiyta munachkanku. Ña unayña chay proyecto de grifo, grifo kananña karqa, grifo avionpaq riki, helicópteropaq grifo. Porque mana kanchu kaypi grifo, ima avión, helicópteropas Limataraq rin combustible tallikuq. Mana kaypi kanchu, Limapiraq riki, Limataraq rin combustiblellaman riki. Entonces, pero grifo kaptinqa hasta helicópterokuna, avionkunapas sayanmanña, samachakunmanñas y manaña preocupakunmanñachu. Incluso kaymanña hamunman avionkuna, helicópterokuna hinaspan chay combustibleta cargakuykuspan pasachakunman maymanpas chaymanpas ninku riki wawqillaykuna pachaykuna. Pero mana llaqta runa munanchu porque afectanqa riki, afectanqa primero kay campo ferial kanan bajo, chayta afectanqa. Chayñataq riki kay INIA nisqanta, INIA, Instituto de Agricultura, chaytapas afectanqa nichkanku, uratapas afectanqa nichkanku. Entonces, incluso vecinokunatapas tumpata riki suchurichiyta munachkanku. Ari, vecinokuna puro invasión wakpi miraron, pero paykuna riki llaqtayarun, dueñoyarunku hinaspanku paykuna kunanqa wawqillaykuna pachaykuna nichkanku riki, ñuqaykupañam kay allpaqa afectawachkanku nispa. Chaymansi kay parlay hayninpa kasqa riki, kay fotopi qawachkanchik huntay huntayllataña churaykusunchik fotochikta, ahí está, huntay huntayllataña riki, invitanakuykusqaku hinaspanku parlarinku riki wawqillaykuna pachaykuna kay musuq, mana musuqmantachu sino kay aeropuertomanta. Manam expropiacionta munanikuchu nitaq despojo porque pachaknintin ayllukunam kaymanta anchurichisqa kanqa chay aeropuertota ampliayta munaptinkuqa nispa. Mana mejorata munankuchu, mana mana mejorata munaspachu, puro invasionmi wakanamanqa riki, narun, pero alcaldemanta qallaykuspa riki kaypi seguramente alcalde umallichkan riki, alcaldemi qallaykuspa llaykuspa nirqa aeropuertota maymanpas qipikuychik, apakuychik, kaypim riki parqueta ruwachikusaq, imakunata ruwa nirqa, parqueta ruwachisaq, huk hatun institución educativata ruwachisaq, mercadota ruwachisaq, y chayñataq riki pukllanatapas ruwachisaq, huk estadiota, chaypaqmi kay aeropuertota necesitaniku nispa riki qarichallaña riki kay alcalde kachkarqa. Chaymi incluso estudiaraku qawarqaku maymanta apaswanchik nispa, Quinoamanchu, kay Sigelambras lawmanchu, maymantaq Tambillomanchu, maymantaq nispanku riki qhawapachkarqaku y mana kanchu. Ñuqa ña tupuruniña, qaynim nirqaykichik rikaw, tupuruniñam kay GPS wan wawqillaykuna pallaykuna, maypitaq aeropuerto kanman. Único kachkan aeropuerto ruwanapaqqa Vinchos, wawqilla, Vinchospimi kachkan rikaw. Ña iskay qhawaqta qhawaruniña, pero O chay iskay qhawaq, sí, iskay qhawaq kachkan libre, libre niq kachkan hukninqa mana llumpay librechu, siempre afectanqa, huknin eso siqa libre niq kachkan, pero afectanqa chaynata riki as camisea nisqanta. Entonces, bien, wawqillaykuna pallaykuna. Únicoqa Caruso riki Caruso. Único chayllata qhawani GPS-wan porque kay Huascaura lawpas allin karqa manaraq llaqtayachkaptinqa kunanqa llaqtayarunña astawan Huascaurapiqa munanqaku riki aw. Imayna kay Huascaura mana kay Huascaura sino desde Jurihuillca Chica hasta Huascaura riki aeropuerto ruwanapaq planteaykuspa allin kachkan pero mana munanqakuchu porque campollay campo kaytaq kan pero chakrallañam lliw incluso rantisqaña wakiqkunapiqa lotida ya poco difícil wawqillaykuna pallaykuna. Arí kachkan wak Tambillos lawpi huk zona pero sasa ruway kachkan pero mana chayqa en realidad sasachu riki rikuni Quitopi, Quitopi aeropuertota por ejemplo total chunniqpi wawqillaykuna pallaykuna chayna chayna centropi riki rabiachikun wawqillaykuna pallaykuna chay avión y a veces dificultakun riki y kay pantawspaq chukarunanmanta mucho bulla a veces mana bullallachu sino wayrachikun llumpa llumpayta y chaynapi wawqillaykuna pallaykuna riki huk lawpi ruwasqa karuchapi riki y amantaq allin riki justo chayta qhawachkarqani riki. Aquí está justo aeropuerto de Quito wawqillaykuna pallaykuna puesto qhawariykusunchik mama. Ahora sí, planonchikta churaykunchik, ahí está, kaymi chay aeropuerto de mamallay mana churaykukunchu. Ah, ya, faltan chay churaykuychaq. Ahí está, kaymi chay aeropuerto de Quito wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay paqway urqutami kaqay kay wayqu qhaway kay lawnin wayqu kay lawman puntunpa pampaniqcha pero igual este urqutam total urqutam aeropuerto ruwarunku kaq kay kachkan carro rinan total kay law wayqu wak law wayqu total wayqu kaqaypi relleno rellenota ruwarunku kaypi qhawaychik pirqaspa riki andeneria hina riki ama wichiykunanpaq rellenarunku porque waqta riki total waqta chay ama wichinanpaq aeropuerto wawqi mana aeropuertoman rina kaymi Quito kay kaymi Quito qhawarichik kay hatunsu Quito este es Quito kay kay suytucha kaymi riki Quito a ver mastanaykusunchik ahí está kaymi Quito aeropuerto maypim ya aeropuerto kachkan kaq kaypi me señachasqa karuchapirqa ahí está aeropuerto de Quito este wawqillaykuna pallaykuna pero punta aeropuertoqa kay kay chawpipim kachkarqa a ver maskaykurusaq kay kay chawpipim kachkarqa antiguo aeropuerto a ver hinalla chaypi kachkan icha totaltañachu anularunkupas kay kaypim chay aeropuertota rikuchkarqani Quito aeropuertota esto creo que es maykanñachu ya ves kaychusmi kara ya no hay ya no hay aeropuerto ya chinkaron maypitaq kara aeropuerto kay kaypi kara aeropuerto dónde está kay kayllapim karqa manan kunanqa sasa tarini a veces aeropuertotamiki aparun huk lawman hinaptin ya seguramente chayna ahí está parque Parque Bicentenario niqtaña churaykunku ya ves kaqay punta aeropuerto incluso kaqaya kay nanqa kay balcón bicentenario nichkanña kaqay kay carropa yaykunan runapa yaykunan kay kay cochera kaypi igualito aeropuerto de Lima pues no aeropuerto Jorge Chávez y kay avenida iskaynin avenida ara kay muychas muychas carrokunapas yaykun y kaymi karqa torre wawqillaykuna torre ahí está avionpa tiyanan kaypi karqa avionpa tiyanan kaypi kaq hinallaraq kachkan nanpas kay avionpa ahí está pues hinallaraq kachkan kaynin kachkan yaykun kaypi hinallaraq kachkan chay manga nisqan chay avionman lluqananku chay manga hinallaraq kachkan kaypim chay avion muyuq riki hinas kayman rispan kaypi pawaq riki. Y kunanqa parqueña wawqillaykuna parque kaq kaypiqa chay avionpa Sayananpiqa cochera hinaña, cochera seguramente parqueman riqkuna kay carronkuta cuadraykunku, chaypi kakunku riki, ya este es ya al público ya. Kaytaq incluso cortaramusqakuña, kay kay anataq cortaramusqakuña nispanku tarpurusqakuña. Es un parque tremendo, parqueta ruwarusqaku tremendota riki. Y kaymi chay antiguo aeropuerto ya no funciona, pues manami funcionanchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero musuq aeropuerto maypitaq kachkan, kay kay parquecham kasqa riki. A ver, ¿dónde está ese parque? Aeropuertoqa kaymanta kaysupiña, kaysupiña. Mayninta richkan kaymanta rin wayqutaraq, kaymanta wayquta, total wayquta yaykuchkan, pero moderno, pues moderno. Kay mayupas, mayupa rinanpas, kay wayquta ama ama urqu wichiykunanpaq plataforma plataformata ruwaparunku, está cementowanraqchu imawanraqchu ruwarusqaku, ladrillowanchu kanpas ruyaq kachkan. Hinaspanku ya, ahí está, chaymanta kayman yaykuchkan aeropuerto, ahí está, este es moderno aeropuerto. Pero más uchuychalla Lima aeropuertomantaqa, aeropuerto Jorge Chávez, un tremendo, pallaykuna. Kay chawpipi, a ver, maynintaq chay tiyanan, kay chiki chay tiyanan, a ver, maytaq chay counter. Kay chiki chay counter, rika, kaypim kasqa avionkuna samakunanpas, kay chawpipim kasqa avionkuna samana. Kaypi avión avión samakuchkan, ahí está. Chaypim kasqa avión samanan. Kaypiñataq kay chay mangankuna, ahí está manga. Chay aeropuerto araki. Avionman qispinanku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mangas nomás tiene. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mangas. A ver, kutiykusun chay. Chaypi kachkan iskay. Kimsa, tawa, kaykamaq tawaña. Y kaypipas huk, iskay, kimsa, tawa, sí son 8. Pusaq, pusaq manga Limapa aeropuerto riki 42 mangas, 42 mangakuna wawqillaykuna pallaykuna. Kaylaw 12, waklaw 12, es un tremendo aeropuerto, claro. Quitoñataqmi iskay riki wawqillaykuna. Este es Ecuador, Quito, Ecuador. Vecinunchik llaqta. Guayaquilpim kachkan riki, Guayaquil es capital económico ninku wawqillaykuna pallaykuna. Guayaquil es capital económico, Quito ya también pues capital este capital capital pues wawqillaykuna. Igual, pero Guayaquilpapas uchuychallam kasqa aeropuerto, ahí está, 1, 2, 3, 4, 7 mangas, antes kaytaq antes suqtalla kasqa kayman huk mangatawan mirarachisqaku, anaychakama chutaramusqaku otro manga más. Manga ninchik porque kay makinchikpa mangan hinamiki kuyun kay manganqa riki wawqillaykuna. Kuyun. Kay makinchik manga kuyunmi kay law waklaw chaynam kay manga riki avión tiyaykuptin chayman riki maki haywaykuchik hina haywaykun avionman. Entonces eso, ahora kunan Ayacuchota qhawarisunchik wawqillaykuna pallaykuna, Ayacucho, Ayacucho, aquí está kaymi chay Ayacucho rikaw. Y aeropuerto maypitaq kachkan, kaypi kachkan aeropuerto rika, uchuychalla, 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 porque qhawasqanchik aeropuertokunaq kay lawnin purina, mana hina kayllapi purinpas avionqa rika, kay thamuwanaykama, kaypi kachkan nadacha avión purinanpaq kaynacha kaymanta rikaqlla pawan rikaw. Entonces, a ver, kayna, ahí está, chayna qhawakuchkan, ahí está, kay muyucha chayna. Entonces, kay aeropuerto mirananpaqqa kaymanta riki miranan wawqillaykuna. ¿Dónde está marcador? Marcador kachkanchu, mana kasqachu marcador, pero podemos marcar, creo. Kayta riki afectanan, kayta afectanan, kayta, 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 kay kaymiki chay campo ferial kananpaq, aunque kayqa ña construcción kachkanña, y kayta afectanan kara kay punkunta, ahí kaypi, ayta kay cuadrata, kay cuadrata riki suchurichinanku, kay cuadrata, kayta, kay cuadrata, primer cuadro, kayta, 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 hasta uraykama rikaw, chaynata nichkaraku riki kay uray, ayta invasión, kaytapas total kaymanta suchurichinanku riki, pero mana suchuriyta munachkankuchu. Kaq kaypi kachkan riki chay ayakuna maskasqanku, kaypi sumaq cuadra cuadrachata kaypim ayata tarirurqaku nispa ninankupaq rikaw. Y mas ayakuna maskana kachkan, kaypiñataq museo kachkan rikaw. Esa es la construcción de aeropuerto. Kunan maymanta apaswanchik, no hay, pues, wawqillay, no hay. Kayna largo kanchuma, kay Huasca urata qawarqani, pero ahí está Huasca ura. Y kay kayman aparamuswanchik, pero kaypi kachkanña carretera. Esto es Vía Los Libertadores, esto es Huascaura. Ahí está. Kay muhuman rikaw, kay Juriwillka, kaymanta rikaykama hamunman aeropuerto. Bueno, no sé, wawqillaykuna, pero kaypi kaq kay flechapi, por aquí se ve. Bueno, son cosas, wawqillaykuna, pallaykuna, ya que tiene que solucionar el gobierno, el gobierno chayta solucionanan rikaw. Pero llaqta runa riki aeropuertota mitakuchkan, chayman incluso congresistakunapas hamuspa riki parlasqaku, parlaysisqaku. Ma rimari wawqillaykuna, pallaykuna, ma corrichisunchik willakuyta, anchkallaña willakuykuna kachkan kaqay wawqillaykuna, pallaykuna. Kay Belenpi riki hapirullasqaku extorsionadorkunata rikaw, paykuna riki obrerokunata riki extorsionaq wawqillaykuna, pallaykuna. Obreros ingenieros de Huamanga, los extorsionadores o los apretadores de Belén nisparaq churaykunku, y chayta riki kay justo chay extorsionachkaqta, o sea, paykunas kayna herramientallawan rispanku chayta qawachispa kaywanmi takarusayki, pagaway, pagaway nispa riki nisqaku wawqillaykuna, pallaykuna, y achkaña denuncia karqa, y hukpiqa riki justo policía chaypi karqa riki wawqillaykuna, pallaykuna, hinaspa riki hapiykurunku rikaw, hapiykurunku. A ver, no sé qué parte es esto. Ya, entonces, kay pasakurun riki wawqillaykuna, pallaykuna rikaw, amenazakunawan riki extorsionasqaku kay wiraquchakuna, pikunam paykuna, es René Elmer Acacio Mendoza, Acacio Mendoza, René Elmer Acacio Mendoza, 33 años, y Eric Poma Miranda, 29 años. Paykunam chay chay iskaynin riki qharikuchakuykuspa riki extorsionasqaku riki wawqillaykuna, pallaykuna, llaqta runata riki, paykunata riki ña Diprinki nisqanman apaykullankuña, y chaypi riki investigación puririykullachkan riki. Y ojalá ama kachaykamunmankuchu, kachaykamuptinqa kaqlla riki extorsionanqaku astawan más rabiawanña riki. Chayñata riki wawqillaykuna, pallaykuna, Puente Piedra chaypi riki wawqillaykuna, pallaykuna, kay Puente Piedrapi Limapi cadete riki wañukun. Imaynanpi paysi riki risqa escudo pintaq ña 28 ña riki hamuchkan hinaptin riki yachasqanchik manachu urqukunapi escudochakunata ruranku kaq kaypipas kay urqupi este Mariscal Cáceres ruwan escudota riki kay picota waqtanpi riki machoso escudota ruwan Mariscal Cáceres riki siempre kañakunku paykuna riki. Entonces chayna pintaq riki risqa urquta wawqillaykuna, pallaykuna, bien Puente Piedrapi kachkan urqukunaqa Limapipas riki. Manamiki kay ñuqanchik law urqu hinachu wakpiqa, kay ñuqanchik lawpiqa qurakunapa sapinkunam riki a veces kay urqukunata mana sullmaykunanpaq hapin riki, hapin chay sapikuna, mientras Limapiñataqmiki chayna alayrilla allpakunaqa y mana tupaykuna riki. Y chaypi riki siempre trabajachkanku, incluso claro chay urqukunatapas incluso invadispanku asikunata rurakunku, pero pirqarispa pirqarispa riki. Pero mana kanchu sachakuna, mana kanchu riki qurakuna, ni sapichakuspa ni chay allpallapas hapinanpaq riki. Chaysi wawqillaykuna, pallaykuna, chay pintachkaptin rumi wichiykamusqa hinaspan ñitirullasqa wawqillaykuna, panichallaykuna, kay cadeteta, kay soldado challaya cadete soldado mana payqa riki chay servicio militar voluntario chay ruraqya pay chay wañukullasqa, chaysi riki postaman apallasqaku, pero wañukusqa wawqillaykuna, panichallaykuna. Chayñataq chaynallataq kay botadero, mamallay mama, kay botaderopipas chayna Punopi, kayqa Punopi, kay Rinconada nisqanpi, ari Rinconadapas wawqillaykuna, pallaykuna, runata tarirunku, pero kuchupasqata ari. Rinconada riki minería wawqillaykuna, pallaykuna, minerokunalla llaqtayarun rikaw, minerokunalla riki llaqtata rikurachin machullay machu llaqtaña y mucho y chay wakiq lawkunas totalmente peligroso rikaw, chaypi ninku riki tierra de nadie, chaysi riki punchawqa claro maymi purinanta purinku hinaspa chay incluso kikinku pura riki tutakuna asaltanakuspankuqa suwanakunku rikaw, kan zonakunapas total peligro hasta total si rikaw, riqsiqlla yachaqlla suwakpi purin rikaw. Huk runa rin turista qunqayta riki chay confiado riki purikachanqa chay chaypi ahí mismo suwaykarinku o napipas riki kay discotecakuna chayna night club chaynakuna kachkan karaoke chaykunaman rin yatinqa chay mana allinta este riqsiqa chay chaypi riki imapas pasanmansi pero kikinku puraqa riqsinakunku cuidanakunku hinaspanku riki siempre chaypi kachkan riki imapas. Entonces chaysi zonakuna kan total peligroso wawqillaykuna pallaykuna callecuna total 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 y chay claro punchawqa normal riki tutaykuptinsi tutansi más peligro pero kansa huk zonakuna riki todo llaqtayarunku puro minapa hawanpi wawqillaykuna minapa hawanpi llaqtayarunku machulla machu llaqta chay Rinconada y este chay Cerro Lunar nisqanpi tarirunku runata wawqillaykuna pallaykuna lliw kuchupasqata kuchupasqata. Seguramente hukaqnin minero riki minero peonchu patronchu imaynaya wakman riqta riki chayta ruwarullanku wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay wañuykunamanta qhawaspa kay gobiernopi riki kay 2025 llata qhawasunchik ama qhawasunchikchu 2024 23 kay 25 llata qhawaspa desde eneromanta wawqillaykuna panillaykuna kunankama karunña 5000 wañuqkuna. 5000ñas wañurun runa kay delincuenciawan kay llapa mana allin runakunapa makinpi yachasqanchik hina kaqayka kunanllapas qhawachkanchik. Wañuymi karusqa kay napi nichkanchik wak Rinconadapi niq policiam anki kayqa riki cadete anki kayqa mana sicariopa wañuchisqanchu ya mana kayqa listaman yaykunchu. Pero wañuykuna siempre willakuykunapi lluqsimuchkan yaqa sapa punchaw hina Limamanta principalmente riki. A veces ninqa ñuqapas ya manaña suficiente wañuy nispa a veces manaña churamuniñachu wañuytaqa a veces llanmi churamuni wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi kunan riki según tuputa ruwarunkuña ña tupurunkuña hinaptinsi 5000 runaña wañurun. Chaymantaqsi riki 6000 wawqillaykuna pallaykuna violencia ya violencia kachkan. Chay violencia o sea 6000 denunciakuna kachkan seguramente más kachkan pero mana denunciasqa riki wakiqninqa. Entonces kaypi chay denuncia por extorsión nisqansi wawqillaykuna pallaykuna chaynataq 3000 suwakuy 3000 suwakuy celularkunata wawqilla sapa sapa punchaw 3000 sapa punchaw suwakuy kachkan. Mallay mama manchakuypaq pero kayqa a nivel nacional celularkunata principalmente chay suwachkanku kay maymantataq kay tupu lluqsimun kay Citpol nisqanmanta y Sinadef nisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna. Kay Citpol miki policiakunapa chay tupun rikaw paykuna pay anotachkanku anotachkanku riki imatapas y chay listacha sutin Citpol. Chay Sinadef nisqanñataqmi Sistema Nacional de Defunciones chayqa riki hatun lista imaynam kay RENIEC llapa runakuna kawsaq runakuna desde nacikusqanmanta qillqachkan ay Sinadefñataqmi wañukuqta riki qillqachkan y chay Sinadefpiqa nichkan imawan wañukuqtapas. Kunanqa rimachkan chay kay violenciapi wañukuqkunallatam miki wawqillaykuna pallaykuna pero huk chay 5000lla runaqa wañukun unquykunawan tukuy rikchaqkunawan uf haykachiki runaqa wañun wawqillaykuna pallaykuna sapa punchaw kay cementeriomanpas pampakunku. A ver qam riykuy kay cementerio punkum kachkan tiyanacha chaypi huk punchawlla tiyachayku mana ni huk punchawpaschu 12manta 11manta 11manta hasta las 3 hinalla tiyachayku 12llata huk yaykunqa media horanmanta hukña yaykunqa media horanmanta hukña yaykunqa yaqa sapa punchaw runaqa pampanakuchkan. Chayta qhawarisunchik a nivel nacional wawqillaykuna a nivel nacional Limapi a ver hayka cementeriota haykataq sapa cada rato yaykuchkan porque horan horan yaykuchin porque chaypi chay pampaqkuna yanapananpaqyá porque mana chayqa chay ratuchalla riki llapachan yaykurunqa hinaptinqa chay pampapakuq manaña atinqañachu mayqin pampa yachasqanchik hina riki citasqachallam pampanakunapaqqa ahí mismochallamiki chay nakuna riki waqutu ninkuchu paykuna riki suyachkanku riki. kamas pampayku hinaspa huk lawmanña pasanku lluqsimuchkanki hukña yaykuchkan lluqsimuchkanki hukña yaykuchkan chaynami wawqillaykuna pallaykuna cementeriopiqa. Entonces chayta qhawarinallapaq riki chakranchikkunapaq huk lawkunapiqa si bien cierto mas chakranchikkunapiqa mana sapa punchawchu quizá killapipas watapipas pero en fin riki siempre pampakuyuq kachkanmiki. Pero chay pampakuykunaqa mayor parte muerte natural nin unquywan machuyaywan o accidente chaywan riki. Pero kunan qhawarichkanchik kay 5000taqa puro chay violencia nin riki violencia chay sicariatokuna lliw wañurqarachin balarqarin chay wañukuya wawqillaykuna pallaykuna y kay gobierno mana kaymanta imatapas rimarichkanchu. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna kaqaya kay mamallay mama trabajadorta riki wawqillaykuna pallaykuna máquina chay kutaq máquina o sea chay llapa qurakunata riki kutan chay kutaspa riki qaranku uywakunaman huk lawkunapiqa kutaspa qaranku uywakunaman hasta este kay rastrojokunata chayñataq riki kay llapa sarapa chay panqankunata kutaspa facilta qaranku tamuchatina chayta akuchakun uywakunaqa facillata porque hinayta qaraykuptikiqa sasata mikunku riki. Entonces chay kan máquina especial. Entonces maypitaq kay wañuy pasakurun kay qayninpa qayna punchaw domingo kay Mantaro nisqanpi wawqi Mantaro Jauja lawpi siki wañukullan machuchaña kasqa 72 años riki wawqillaykuna pallaykuna seguramente riki uman muyuykurqa hinaptin atipaykachikur o kallpan bajado riki atipaykachikurqa y maquinaman riki wichiykullarqa máquina aparun wawqillaykuna pallaykuna justamente llamkachkaptin o sea pay chay maquinawan llamkapakullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna paymi kasqa Víctor David Jáuregui Suárez según Policía Nacional Perú pay riki chay operadora o ima sutin chay trituradora nisqanta riki manejasqa wawqillaykuna pallaykuna y mana sapallunchu chaypiqa llamkasqaku sino pichqa llamkaqkunapas kasqaku riki huknin aywamuchkan huknin qipichkan y kay wiraquchañataqsi operario kasqa riki justamente chay máquina manejaq y seguramente qawarqa riki chay ñutusqanpi chaka imakururqapas imaya pasarqa posiblemente chaka imakururqa chay kutasqan riki mana yaykuyta munarqachu hinaspa pasaspan riki ñitichaykuspan riki wichiykunman karqa o hapirachikunman karqa chay trituradorawan wawqillaykuna panchay y punchaw chaytaq pasaron más o menos 10 de la mañana. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki camioneta mallay mama camionetapa riki kay provincia Paucar de Sarasara carretera Pausa Minmarca nisqanpi riki waqtanparusqa riki qaqata ripur waqtanpay waqtanpay waqtanparusqa chaysi riki kay municipal distrital de Marcarbamba nisqanman wawqillaykuna pallaykuna pertenecesqa kay camioneta riki. Entonces kaypi qhawachkanchik waqtanpasqallata pero kay hukninpiqa cederusqaña riki. Seguramente conductor chofer chiki mana allin yachaq riki apaymarqa imaynam chay waqtanparachinqa carrutaqa riki. Y chay pasakurun riki kay camioneta de la municipalidad distrital de Marcarbamba. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Limapi kay wañuykunamanta accidente de tránsito justo kunan accidente de tránsito qhawachkanchik riki. Pero accidente de tránsitomantapas ña tupu lluqsiramun ña riki kay julio killapaqmi siempre tupukuna lluqsimun. 1668 runakunas wañukun kay accidente de tránsito nisqanpi. Carropa sarusqan o carro wichiykuptin chaypi riki wañusqa o carrotaq riki purikuchkaqta riki sarurun o chocarunpas o en fin riki chay accidente de tránsito riki. Entonces 1668 wañukun según Sistema Nacional de Seguridad Vial de Transportes y Comunicaciones, Ministerio de Transportes y Comunicaciones paykunaqa kay tuputa ruraykaramun. Pero maypitaq kayqa mana kayqa a nivel nacionalchu mana kay Ayacucho tupu Juliaca tupu huk lawkuna tupuqa mana yaykunchu wawqillaykuna pallaykuna. Únicoqa yaykurun kay listamanqa Limallapi wawqillaykuna pallaykuna. Lima desde enero hasta julio 2025, julioqa chayraq tukunqapas pero ña tupu kay semanata lluqsiran ña semanachallaña riki faltachkan riki. Entonces ña tupukuna lluqsiramun ña 1600 más nin riki Limapi kay accidente de tránsito nisqanpi wañukullanku wawqichallaykuna panichallaykuna. Más rimari riki, más rimari. Chayñata riki kay municipalidad distrital El Tambo nisqan punkupis empresario riki chakatakuruspan watakurusqa cadenawanraq wawqillaykuna panchallaykuna. Kay kay makin, a ver kay nachataqa hanachamun, rikucham kay makin cadenasqaraq kachkan, ya. Cadenakurusqa wawqillaykuna pallaykuna, incluso runapas kay machulla payachachu kanpas, asuykuspan imataywan ofrecichkanpas, rikaw yakuchatachu imachatachu ofrecichkanpas. Watakurusqa imaynanpi porque según kay willakuyman hina kay tayta Walter Coatza Coarita, paysi riki proveedor de instrumentos musicales, paysi riki 44 instituciones educativas nisqanman riki qunman kasqa instrumentokunata, pero mana payqa regalarqachu, sino seguramente contrataykurqa riki kay municipalidad distrital El Tambo nisqan rikaw, pero ichaqa paysi riki chay qullqimanta riki mana pagaptin riki, seguramente contrataykurqa nispaqa riki chay contratota riki manam ñuqa contratarqaykichu imapaqta chay apaykamuranki chay instrumentota mana sumaqqa seguramente hukaqnin hikutaykurqa, hikutay hinaptin riki payqa churaykullarqa riki, a veces proveedorkunaqa chayna riki, quwachkaya a veces chaynapi riki, chay funcionariokuna riki mana agilizanchu hinaptin papel imapas puñurun riki. Y naqa chay actividadqa urgenteña kachkan y hinaptinqa a veces priorizaykun, bueno, luego chiki pagawanqa nispa riki, confiakuykuspa riki quykullan y chayna confiakuykuspa quykusqanpi kay debikurun. Haykataq deben kay municipalidad distrital El Tambo? 800.000 soles nisqan, 800.000, casi casi un millón wawqillaykuna, vaya, tremendo plata wawqillaykuna pallaykuna, casi un millón son 800.000 soles. Entonces pay riki nin manam pagayta munanchu, manas kanchu ni orden servicionpas, kanchu ni orden servicionpas, nada riki. Pay confiakuykuspa riki chay instrumentokunata riki hapiykachillarqa wawqillaykuna, pay riki nichkan pagapuwachun municipio porque chayllawanmi mikuni, chayllawanmi pachakuni, chayllawanmi aylluykunatapas mantenini. Mana pagaptinqa imaywantaq kunanqa manteniykullasaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna riki chaypi chakatakuspan riki incluso cadenawanraq watakuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay nañataq kay Julio César Llallico, paymi kasqa alcalde de municipalidad distrital El Tambo, pay riki nin mana ñuqa yacharqanipaschu chayqa ciertochu qurqa imaynaya, ciertochu karqa chay compromiso, no, yo no sé nada nin wawqillaykuna panichallaykuna mamallay mama hasta proveedor kaypi sasa kasqa aw. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kaqay kaymanta hinallanchik riki Freddy Cuatza, empresario Huancayo, exige pago de 798.500 soles de la municipalidad distrital Tambo. Chay entregasqa riki 44 colegiokunaman kay 2024 pi qayna wataraq, qayna wataraq entregasqa kay instrumentokunata riki wawqillaykuna pallaykuna chaymanta mana kunankama pagachichkanchu alcalde, son 800.000 sol, casi un millón wawqillaykuna pallaykuna pitaq chayta regalaykunqa. Instrumentota kutichinanpaqpas ya maypiñachik chayqa riki ya entregasqaña riki. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna mamallay mama kay Aliagapa trenninmanta rimasunchik imanaspapas imanasuntaq. Aliagapa trenninpas rabiachikuchkantaq, rabiachikuchkantaq. Bien, entonces kay Aliagapa trenninta maqtachata riki kay aliaguistakuna kay Renovación Popular como patronninta, jefenta, futuro presidententa, en realidad paykuna futuro presidente mana ñuqanchikpachu. Entonces paykunapa futuro presidententa riki mana hachachanata munankuchu, hinaptinmi maqtachatam redes socialespi defendenku kay 30 wawqillaykuna pallaykuna, gracias Aliaga aparamun kay 30 Limapi kanqaña tren mana nunca tren apamunankuta hasta Alan Garciapa chay trenninraqmi chay suwakusqa trenninqa porque denunciaqkuna chay tren tukurqa desde Villa El Salvador hasta San Juan Lurigancho chay tren famoso tren eléctrico chay más moderno wawqillaykuna pallaykuna especial ama carrokunawan chukanakunanpaq altuchallanta ruwarachirqa rikaw altuchallantan chay tren eléctricoqa purin altuchallanta mana pampaman chukanchu paqwa wichinchu wawqillaykuna rielchallanta purichakun pay y electricidadllawantaq funcionachakunpas solamenteqa kay pachakuyuq kaptillan a vecesqa sayaykachinku ima accidentepis kananmanta o a veces asaltokunapis karun o imapis karun ya raro pero siempre kan rikaw chayllapi sayachaykun rikaw parokunapi sayachaykun asaltokunapas yaykusqam chayman rikaw entonces chay trenqa allin funcionachkan riki son moderno mana llumpay modernochu pero más o menos son eléctricos no pero mientras kay Aliagapa apamusqañataqmi laqla trenkuna wawqillaykuna pallaykuna natin maqtachatam aliaguistakuna nisqaypina defendenku kay tayta Aliagata trenta aparamutinmi chay chiqnikunku chay kunanqa manaña riki comunistas izquierdistas niyta atinkuñachu porque chay tayta Cerrón riki mana munanchu chayta ninata riki porque Cerrón es izquierdista pero kunanqa imatañam chay tikrarmunku caviares caviares nispa chay caviar rimaytaña wawqillaykuna pallaykuna rikurirachimunku kunanqa caviarkunaña manaña chay claro ñuqapas siempre caviar caviarqa kayna nispa niki niq kaykichik no caviarkunamantaq pero kunanqa imayna manachu puntata terruku terrukum nispa kaqta mana kaqta terrukyakuq kunanqa caviariachkanku kaqta mana kaqtaya mana chiqap caviarkunallatachu kay derecha castapa o Aliagapa contranpi o kay fujimorismopa o kay Cerronpa contranpi rimanki caviarña kanki caviar es un caviar es un caviar pero según ñawinchasqaymi hina kay chiqap caviarqa pim kay tayta Vladimir Cerrón kay Perú Libre jefe patrón paymi wawqillaykuna chiqap caviarqa porque chay caviarkuna porque chiqap izquierdistakunaqa manam derechaman rantikunchu pueden hacer algunos convenios pero manam chay lineamiento político nisqanta tikrankuchu kunanqa kaqaya Cerronkuna lliw watanakurun kay fujimorismowan hinaspa munasqankuta ruwakuchkanku entonces chay wawqillaykuna pallaykuna incluso nin kaqay kaypi chay laqla trenmanta rimaspa embajada de Estados Unidos kay peruanokunapaqa chay trenqa es altamente contaminante chay laqla trenta contaminaqtam Limaman aparunku y nisqaypina ari puntakunatapas niqña kani kay trenqa Chusicamanta Lima o sea llaqta ukullapi purinqa mientras Estados Unidospiqa chay trenqa mana llaqta ukupichu purirqa sino llaqtamanta huk llaqtaman apaq rikaw huk llaqtamanta huk llaqtaman nisunchikya kay Huamangamanta Huancayuman Huancayumanta Limaman chaynata apaq riki chay trenqa Estados Unidospiqa pero kaypiñataq riki imaynam kay nisunchikyá kay Huascahuaramanta apanqa wak Santa Elenakama wak Totorakama kachkan riki chay carrokuna riki apachkan riki igualito nomás pues Huascarua nina riki kay Chosica wawqi, Chosica es un distrito wawqillakuna kay provincia Huarochirí nisqanman chay pertenece. Pero Chosicata pasaramunki kay urayman todo llaqtalla kakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna está pues ñaña está pues este Huaycán, llaqta llaqta riki chaymantaqa Ate, chaymantaqa Santa Anita, todo son distrito pues wawqillaykuna pallaykuna. Ate, Santa Anita, chaymantaqa ya La Victoria, Centroña, ya todo centro wawqillaykuna, todo llaqtallamiki. Entonces chay llaqta ukupi purinqa contaminaspa kay trenqa mana kaytaqa nichkan kaykunapa nisqanpi hinachu, o sea chay aliaguistakuna fujimoristakkunapa nisqanpi hinachu, o huk caviar o huk kay Aliaga chiqniq, no, kaypiqa pim nichkan este huk este huk embajador de Estados Unidos wawqillaykuna. Kaypi nichkan la embajada de Estados Unidos en la embajada de Perú en Estados Unidos habría, a ver, este maypi chay rimay kachkan embajador, mana embajadorchu sino huk senador, diputado, ampaymi nin wawqillaykuna chay trenqa ya nada ñam este total chayqa destruinapaqñam karqa. Pero paykuna riki como chatarrata rantikuyta munarqaku. En realidadqa kay Aliagamanqa rantikamun, pero Aliagañataq chay rantita riki sutincharon donación nispa. Kay Perupiqa pasachkan por donación, mientras wak Estados Unidos piñataqmi chay empresapa makin, incluso kunan chay adquirisqan documentopiqa nichkan rantikuni nichkansi wawqillaykuna pallaykuna, chaynas nichkan chay recibo, casi 5 millones pa chanin. Kaqa nichkan riki, la embajada de Perú riki wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos pi ruigapakusqa. Kaypi nichkan para modificar un acuerdo que obligaba a destruir locomotoras por ser altamente embajadora peruana wawqillaykuna pallaykuna intervenisqa Estados Unidos pi, porque Estados Unidos pi chay embajador ninchik ya nisqa riki, justo chaypi paykuna nichka chatarrapaña kay trenta riki, ya no vale estos trenes, ya chatarrapaña nispas chay Caltrain, chay empresa Caltrain riki destinaykusqa. Hinaptinsi embajador nisqa, amay señores Caltrain destruichu, rantikuruwaykuñay chatarrapi, pero ñuqayku nisaqku donación, qamkuna normal pues, tinsi chay, o sea, paykuna ña destinasqakuña destruinankupaq, o sea, chatarriayqa ima ninta destruinkiñami kaw, hinaspayki chayta riki kuchuparuspayki aparunki kaqlla riki chay fundicionman, fundicionmantaq muchuq fierrokuna lluqsimunqa riki imapis servikunanpaq riki, ima fierropipis servikunanpaq. Es eso wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay pasakuchkan, a ves, hasta embajadorninchikpas chay huchayuq riki, imaynanpi wawqillaykuna pallaykuna, según Contraloría wawqillaykuna pallaykuna, ña riki inspeccionaykunña chay 30 riki, donados kaypi siempre kay Perú suyupiqa donado, donacionmi chay trenqa, donación, pero en realidad mana donacionchu karqa wawqillaykuna pallaykuna. Kayta ña hayninpa nirqaykichikña, hayninpa nirqaykichikña, ima nispataq chay empresa Caltrainmansi 4 millones medio masta pagasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata pagasqa, pero Aliaga nin chaytaqa riki pagachkanchikqa pasajintam, repuestuchankunatam, kaychantam, wakchantam, allichananku mantenimiento chaytam pagachkanchikqa, manam rantichkanchikchu nispa. Chaynata llullakuwanchik wawqillaykuna pallaykuna. Pero municipalidad metropolitana Limapiqa haykataqsi chay recibo kachkan, o sea chay autorizasqanku más de 800,000 wawqillaykuna pallaykuna. Y chay empresa Caltrainpa makinpi reciboñataqsi kachkan casi casi 5 millones. Chaynampataña riki aproximaykus nisunchik casi 5 millones. Hinaptinqa maymantaq chay qullqi ripukun tantollay tanto. Igual kay ninanchik wawqillaykuna pallaykuna niswanchik riki huk alcalde, mayqin alcaldepas, alcalde Huamanga nisunchik ña tupachispa, tupachispa. Alcalde Huamanga ninman riki, a ver, carretillata munachkanchik, chay mana carretillatachu, sino chay trompuchata riki, trompuchata munachkanchik, chay mezcla ruwananchikpaq, a ver, conseguimuychik ya, hinaptin kay Huamangapi riki trompukunaqa kachkan musuqchakunaqa riki cuesta riki, cuestachachkan, haykachiki chay trompuchakuna kachkan 5 millones, 6 millones, o 6 mil, mana millonninpichu, 6 mil, 5 mil, haykay kachkan trompuchakuna riki, entonces chayna cuesta. Entonces ya segundachata ya rantiramuychik. Huk runapata riki, tayta Tarsiop kachkan trompun. Pero ñuqaq niyman, wak trompuqa valinñachuqa, ya motorninpas funcionanñachuqa, chatarramaña rantikurunchik kilonpiña nispa niyman riki. Chayta yacharunman riki tayta alcalde, no, amaya ranti, este rantikuruwaykuña chay naykitaqa, chay chatarray chatarraykitaqa. Niyman riki, haykata munanki, ya rantikurray, ya chatarrapiña rantikuy, ya 50 solesmi chay na chay chatarray cuestan niyman ñuqaqa riki, comillas chatarra, pues mana valeq ninañami ka. Tiene que ya ya pagaykusayki 50ta nispa pagaykuwanman, mientras recibopiñataq paykuna ruwakuykunman a 800 soles. Entonces chay 750 solesta paykuna wayqakuykunman y ñuqamanqa 800llata pagaykuwanman. Recibopi rika Lima Metropolitanapi rimachkan más de 800,000 sol, 833,000 sol, chayna ratos pikuschanraq kachkanqa rika. Chayna recibo punkupi nichkan autorizasqa kachkan y chay empresa Caltrainmanqa qusqaku más de 4 millones, casi 5 millones nisunchik, ya 5 millones nisunchik ña ya. Hinaptinqa maymantaq chay 750 o 60 o 70 millonesqa ripukun wawqillaykuna pallaykuna maymantaq ripukun chaytam nichkanku kay Aliaga chaynata chay huknin empresariokuna riki chay huk empresa fantasmata o sea o empresa nisunchik rikurirachinku justamente justamente chay rantillapaq tin chay empresam encargakunqa apamuyta nispakunaraq. Entonces chay empresa riki lliw chay qullqita más de 760 70 mil millones chayna qullqita casi 1000 millones wawqillaykuna, 1000 millones es tremendo dineral pues wawqillaykuna pallaykuna. Casi 1000 millones chay tren wawqillaykuna pallaykuna cuestan en realidad kay Lima Metropolitanapa chay recibonman hinaqa. Pero Caltrainmanqa chaqa nichkani Caltrainmanqa más de 4 millonesllata pagaykunku. Entonces chaqa nichkani yapataq maypitaq chay más de 750, o sea, tremendo dinero maypitaq chay qullqi tukun, o sea, kay Aliaga chay empresariokunapiwan chay empresarios chay empresa fantasmata riki fundarunku rikurachinku justo kay asuntollapi chaypi chay qullqita lliw chinkarachinku. Es un tremendo robo wawqillaykuna pallaykuna. Chay kachkan investigacionpi seguramente paganqaku paganqaku riki investigacionllapiraq kachkan porque manaraq riki kaypim wakpim chay chiqapchakutinña seguramente kay watapi kay killapi o watamanpas chayta yachachkasunchik pikuna huchayuq pipa makinpim chay qullqi tukurun porque es tremendo robo wawqillaykuna pallaykuna. Mana kayqa 1000 champichu, no, son 700, ay, más de 500 mil millones, 500 mil, o sea, 1000 millones pa chanin. Chaywanqa rantiykamunmankus kasqa musuq trenkunata wawqillaykuna pallaykuna, último modelo musuq trenta rantiykamunmankus chaynawanqa. Pero en vez de musuq tren rantimunankuta laqla trenta rantiramunku. Hinaspa ama laqla trenta rantimuchkan nispa llapa llapa llaqta runa rimananpaq ama paykunata pinqananpaq manam donacionmi chayqa. Pero chaqay pagachkankichik, no, eso es para mantenimiento, tornilluchankuna, aceitechankuna siempre faltan, chaypaqmi chayqa, repuestochankuna, chaypaqmi chay qullqiqa. Pero tanto, sí pues, chaynama cuestan, trenmi imanasunman, para wawqillaykuna, panichallaykuna. Y chay waki qullqiqa, man chay qullqiqa manam ni rimaq tukun ni yachaq tukunkupas chay qullqimantaqa wawqi. No, donacionmi, donacionmi, chayllatam gastarunikuqa, donacionmi, donacionmi, kunankamapas donacionwan chay llapa prensa mermelera rimachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña Contraloría chay inspección técnicota ruwarunña chay 30 vagón yaqa llapantaña, llapantaña chay nata riki chay 30 hinaptinsi wawqillaykuna pallaykuna chay tren total wawqillaykuna total. Incluso kay periodista de La República, aunque paykunapa kastan, pero igual a veces República tumpa rebelde niqcha maw, porque chay grupo comerciowanmi atipanakunku, quién da mejor noticia, paykuna riki chay grupo comerciota riki gananachakuchkanku. Son accionistas, chay accionkunarayku, ¿no? Entonces, kay panichanchik riki chay reportajeta ruwarusqa, es periodista de La República. Paytas kunanqa amenazachkanku. Pero según chayta rimanki, publicanki, pitaq autorizasuranki chay publicanaykipaq, chay rimanaykipaq nispas hasta wasintapas chay aliaguistakuna rirunñas, bullarunkuñas, amenazachkanku telefonontakama qayapayanku tukuysi wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay panichanchik nin wawqillaykuna pallaykuna, kikin trabajadorkunam ñuqaman autorizawarqa. Imaynanpi, porque como chayramurqa chay tren hinaptin riki Aliaga periodistakunata permitirqa riki ima nispa, porque chay periodistaykuna riki rimanqa alli allinta chay trenninchikmanta hinaspa riki hatunchawasunchik, ya es un golazo. Hasta presidenciatapas ya presidente kanapaqpas ya como ña cumpliramunchikña, entonces va un golazo pues, ¿no? Entonces ya hinata ya permitichik chay nananta reportaje ruwananta favorninchikpi rimananpaq nispa. O sea, chaynata confiakuykuspa permitiykunku kay periodistataqa. ¿Ah? O sea, paykuna confiakuykurqaku kay periodista allinta paykunapi favorllanpi kayta trenes Caltrain chayaramun, son trenes de Estados Unidos donados, etcétera, etcétera, nispa. Pero kay periodista riki qawaykun fierros oxidados, wichirichkaq, chukasqakuna, laqlay laqlay, asientokunapas lliki lliki, aw, hinaspa chaykunata reportajenpi churaykamun. Entonces, Aliaga y chay runankuna pinsarqaku kay Aliagapa favorninpi, municipio favorninpi, kay empresakuna favorninpi publicananta, pero kay panichanchik tarirun chay laqlakunata. Le salió cuadra el reportaje. Tinkunañataq nigachkanku chay periodista pakan pakanlla hamuruspan fotokunata tomaparusqa, chayqa autorizasqachu kaya karqa, eso no es así. Ese periodista es malo, que esto, que el otro, nispas maqta chata periodistatapas chiqnichkanku wawqillaykuna. Ahí está kikin República pone publicaykaramun, periodista de la República recibe amenazas. Y kaqaya, incluso chay periódicopa wasinmanpas rirunkuña. Simpatizantes López Aliaga, chaqaya chay chay periódico Repúblicapa chay wasinta rirunku, o sea, chay empresata rirunku hinaspanku chaypi lliw yaqa destruisqakupas wawqillaykuna pirqankunatapas lliw kay takaparusqaku, en fin, marcaparusqaku, en fin, wawqillaykuna pallaykuna. Haykapi chay pasakurun, aynim 19 de julio chay punchawta madrugarusqaku, 19 qari kay sabadota, ma, sabadota wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay mama, ima sutin kasqa kay mamachapa, Grecia o Grecia Infante. Pay allinta chay reportajita ruraykullasqa, ruraytaqa riki imam kaqta terminonpi, pero ñataq negachkanku riki, mana autorizasqam chay riki fotokunata tomaparusqa ese periodista que no vale, denunciasun kaynas waknasun chay trenninchikman yaykuramun sin permiso nispakuna locoyakuchkanku. Ichaqa Repúblicapa punkunman rirunku. Imatataq, a ver, chay simpatizante López Aliaga chay Renovación Popularkuna munan wawqillaykuna? Quizás kay kikin López Aliagapa mandasqan o quizás kikinkupas mandakunku, entonces son unos matones, pues wawqillaykuna pallaykuna, son unos tremendos matones. Y kayna ganarunqaku gobierno hinaspaqa contranpi rimaykusqaqa, imatañachik ruwawasunchik wawqillaykuna pallaykuna si López Aliaga kunan presidenciaman riyta munachkan. Chayriki kunanqa Renovación Popular gobernawachkanchik con fujimorismo, todo eso, paykunapas fujimorismollami wawqillaykuna pallaykuna. Ya, ya ninchikña kay tayta Porky, tayta Kuchi, mana insultuchu chayqa ña nikichikña. Porque qariki inglespim, Españapiqa riki chancho, cerdo, quichuapiqa kuchi. Inglespi porky, ¿qué tal? Peliculakunapas dibujochakunas kan, porky, no, porky, porky, no. Sumaqcha suenan, pues, inglespiqa. Pero es kuchi, pues, wawqillaykuna, chay ninanmiki. Entonces, tayta kuchi, wawqillaykuna, pallaykuna, piensan riki, hasta gobiernomanpas yaykuruyta kay laqla trenwan. Quería hacer un golazo. Y defendeqninkuna defendichkanku riki maqtachatan así kay contranpi publicamunku hinaptin esos son caviares, caviarkunamiki chay izquierda caviarkuna mana munanchu progresota, desarrollota, hay un golazo, tren kakunqaña Limapi desde Callao hasta Chosica. Runa media horachallapiña Callaomanta Chosicaman chayanqa nisparaq llullakuykunku. Ni paraderonkunapas kachkanraqchu. Un burla wawqillaykuna pallaykuna pa Lima potencia mundial kaqay kay fotopi wawqillaykuna pallaykuna qawachkanku, ahí está, mismo República Pública. Ima ninqa Aliaga trenmanta, chay trentaqa riki kay 2020 llapim riki sumaq sumaqta última tecnología nisqanwan riki allichaykamurqaku. Kay Perupiqa chay tecnología existinchu, aquí Perupi nuestros mecánicos son pues atrasados, son esto que el otro. Estados Unidospiqa riki última tecnología chaywanmi allichaykamunku 2020 llapi, chaymi sumaq allichasqalla hamuchkan. Pero documentota qatiparun kay Contraloría hinatin tarinku que 2002 pi allichasqakuqa, o sea, de 2002 a 20 a 12 22, más de 24 años wawqillan, 24 o 23 años chayna wata mana allichasqa wawqillan, más de 20 años. Es decir, carrota rika, carrota allichaykachiwaq año 2000 pi hinaspa no, recién arregladito este ese carro 2000 llapi allichachirqani. Ima watapiña kachkan 2025 piña. A ver, 2000 manta hasta 2025, a ver, carro allichasqa aguantarunqachus. No, pues, wawqillaykuna, pallaykuna, manamiki chaynachu. ¿Ah? Más de 20 años pasaron chay mantenimientomanta, pero Aliaga nirqa chaqa videokuna kachkan. Aliagata tapunkunata, tayta Aliaga, chay trenmanta tapurqaku rikaw. Aliaga, imaynataq chay trenqa hamuchkan musuqchu, mawkachu, allichasqachu, laqlachu ima. No, esos son modernos trenes, arreglasqa, última tecnología. Qayninpa chay carrilchanmanta lluqsirun ruedan chay trenkunapa ruedan tapunku. Aliaga nirqankitaq chay trenkunaqa allichasqam kachkan, hamuchkan chay chaqay chay ruedan lluqsikurun chay carrilchanmanta, chaypam sutin descarrilado. Ah, no, faltachanmi inspección técnica, faltachanmi autorización, faltachanmi allichachiy. Pero ñam allichasqaña nirataq. O sea, llullakunankupaq tremendo ladrones wawqilla kaqay kaypi. Kaynas kachkan kay tiyanakuna wawqillaykuna pallaykuna kaqa tiyana kachkan imaynataq todo uchkullaña raqrallaña wawqillaykuna pallaykuna kay tiyana. Kaypi tiyapaykunqa hinaptinqa kay kay asientoqa riki lliwchik desarmakurunqa. Chaymi Limapi omnibuskunapaqa más bien chay cauchumanta asientokunaqa. Hawka riki hachachaptiki, ispaptiki, imanaptiki hasta ima hacha sutiykuptinpas hawka riki son este pues no son cauchumanta riki. Más bien kay llaqtanchikman carro riqkunapam asientuchanqa tapizawchaqa. Kaq fierronkunapas wawqillaykuna imaynat kachkan oxidado frenonchu kay imanya kay total oxidado. Ni aceitechan mantecachan chay mantecacha manachu kan especial carropaq. Ni chayllampas kanchu wawqillay chay chaychan kaptinqa yanachachi kachkanman rikaw. Total oxidado kaypis qawachkanchik total. Ya chay ruedachan rikaw total oxidado. Tremendo wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaymanta nin riki hayparunña riki ña República publicaramunña chay laqla 30 hinaptin ima ninñataq chay Aliaga kaypi nichkan Aliagapa rimasqan. Mistiykusunchik. Recién se ha enterado de que hay una cantidad de vagones y locomotoras dentro de la donación de Caltrian, Caltrain que ya no tiene salvación, está totalmente inservible y pedirá una deducción en el convenio. Ima nichkanta, señor Caltrain, bajachaykuwaya chay donawasqayki precionta. Un momentito, señores. Imaynamá donasqapataqa, donasqaqa donasqamiki. O sea, donasqapatapas preciontaqa bajachikunkiraqa. Porque kaypi mana ya donasqachu chaqa nichkanchikña yanqamiki Aliagapa chay llapa runankuna riki upa runakuna donación, donación hasta la prensankupas donación, donación mana ya donacionchu imaynam donasqataqa imaynam oy señor donante chay donawasqaykim kay donawasqayki chaynamiki valisqachu. Ñuqa pachata regalaykuykiman rikaw ñuqa huk casacata rikaw un casaca americano rikaw y tarirunki tuquta riki bolonanta rikaw waqtanta rikaw wasanta nisunchik wasan llikita tuquta. Ay señor Tarcisio manam kay tuqutaqa quykuwanki bajachaykuwaya donawasqaykita. Chay kanmanchu manamiki wawqillaykuna imaynama si donasqata hinata imaynama bajasaq donasqata eso es ya regalo ya wischuruña basuramaña eso si ni huk solpa chaninpas eso ha sido donado eso regalado. Donación ninanqa regalado ninanmi wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? A veces chay donación rimaychakunawan ñuqanchikta sunsu sunsupaq hina hapiykuyta munanchik. Donación quiere decir regalo. Hinaptinqa regalotaq imaynam bajachikunqaqa, oy señor donante, bajawaya. Chay donawasqayki ima valisqachu, pedirá una deducción o reducción nichkan, reducción. Ay, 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 wawqillaykuna, pallaykuna, ¿qué tal? Ay, tapi. Kaypi rikiki República Pública Municipalidad Metropolitana Lima confirma reducción de equipo ferroviario por problemas mecánicos. Mana chay República Pública karqa, no atantaratuachkaswan karqa hinalla donación, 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 ahí está. ¿Ah? Chay kay trenkuna kay apamusqan wakiqsi kachkan paqway manaña funcionaq total oxidado wawqillaykuna rueda manachu chay laqla carretillayki yaw lliw oxidaron natinqa uqta cargaykuspa apachkaptiki pakikurun. Igualito pues wawqillaykuna pallaykuna tremendos monstruos. Chaychik chay descarrilakurunpa riki, chay richkan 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 mana aceitellatapas talliykunkuchu, mantecallatapas talliykunkuchu, chay grasa ninkumi chay carro grasata riki, ni chayllatapas talliykunkuchu, ahí mismo pasachinku cosesqa, ahí está llegó nuestro moderno tren de Callao hasta Chosica, rielchanman lluqsirun. Imaynanpi lluqsirun justamente por falta de manteca, pues wawqillaykuna pallaykuna imamantarama. ¿Ah? Laqla carretilla parika, total oxidado, chay chay wischusqata, a ver, aparamus llantata qipero, a ver, rumikunata qipero, a ver, chay carretilla aguantaronqachus. Manami aguantanchu wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Total wawqillaykuna pallaykuna kaypi kachkan kay huk videocha, a ver, chay videochata uyarichaykusunchik, ima nichkantaq kaypi. Medio, medio, chay nos quieren atarantar rimaychakunawan, España rimaychawan, qichwakunataq waka napa peruanotaq engañaykusunchik, ahí está. Tienen el mantenimiento de Estados Unidos que tiene estándar 3 veces superior a Perú, pues. Lo que ocurrió en la presentación de los trenes, que se descarrile uno de los coches o que se salga del riel. Los coches todavía no están habilitados. Ahí está. Kikinpa rimaynin, Los coches todavía no están habilitados, pero kunan tapunqa. A ver, kunan qallaykusunchik yapatawan. Las locomotoras que están llegando tienen el mantenimiento de Estados Unidos que tienen estándar 3 veces superior a Perú, pues. Lo que ocurrió en la presentación de los trenes que se... Kaypi, a ver, son 3 veces superior a Perú, vienen unos locomotoras bien mantenidos, funcionachkaq, 0 kilómetros, ni nada faltara. Pero, ¿y los trenes que se descarrilen? Descarrile uno de los coches o que se salga del riel. Los coches todavía no están habilitados. ¿Ya? Hay que darle mantenimiento. Ya, hay que darle mantenimiento. O sea, primero dice que viene bien mantenidito, bien, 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 ya funcionando, pajita polenta, ningún. Ahora es, no, falta pues. Ay, limeñokuna, limeñokuna, ya, ya, Lima potencia mundial, pero kaynata maqtacha, chay aliaguistakuna defienden, chay redes sociales yaykuruwaqa. Kay caviar, caviar nispam insultakunku wawqillaykuna, pallaykuna, ya, tukuchaykunanchikpaq. Ah, porquita denunciachkanku wawqillaykuna, pallaykuna, hay otra denuncia, manam kay trenmantachu, trenmanta haykapi denuncia kaykurunqa. Abogadota wawqillaykuna, pallaykuna contratakuykusqa pachak waran wara waranqapa chaninta 100 millones de soles, mana 100,000 soleschu, mana 100,000chu, 100,000 ya son 10 sueldos de Aliaga, niswanchika, son 100 millones de soles, wawqillaykuna, pallaykuna, pues, ¿qué tal? Chaypi pues, abogadopi suwa wawqillaykuna. 100 millones de soles, no es 100,000 soles, por si acaso, no es 100,000, manam 100,000 soleschu, son 100 millones de soles, o sea, 100 veces 100. Otras palabras. Está tremendo robo de los Aliaga. Imaynam kay Aliagamanta rimachkanchik, paymiki chay presidenciaman atipakamuchkan chaqa nikichikña presidenciaman atipakamuchkan. Kayna runa, a ver, imaynatataq kay Peruta gobernaron wawqillaykuna, pallaykuna. Como dice el dicho, wawqillaykuna, pallaykuna, ningún alcalde de Lima ha sido presidente desde la época republicana. Así que, por gusto, wawqillaykuna, pallaykuna, lanzakullan presidenciaman. Ripukullani.